Saluton carai, kai felician tagon, hodiaŭ mi montras denove mian vizaĝon, kiel vi povas vidi, kai mi volas pensi kun vi pri la rolo de la graveco de la nuntempo. Vi povas vidi ĉi tiun strangan horloĝon sur kiu estas skribita la nederlanda vorto ne, kiu signifas nun en Esperanto, sed se vi povas vidi, se vi turnas komplete la literon, no, ĝi povas iĝi U, kaj tio estas tre bela orologio, laŭ mi. Ni ĉiam pripensas la pasintecon antaŭ kuvima, kaj ni ancora ciam pripensas la estontezon, espereble post coviman, sed tut probable coviman, char laubi covimo restos, ecce ciam la vaccinoi disvastigios tut monde, char estas tut monda problemo. Io ni pripensu la nunon, iom pli. Cion ni volas fari por la nuno? La nun tempo gravas, cae mi pensas che gi pli kai pli gravos. Nu ja, iam tempe sta por kun mediti, restu kun ni, kun meditu kun ni. Dankon. Hodiaŭ mi volas legi kaj mediti kun vi sur kelkaj vortoj el gazeta artikolo La Esperantisto jaro 1992 de la redakcio. Kaj mi legas rande de la fino de paĝo 142 kaj komence de paĝo 143. Ŝanĝo estas farita ankaŭ rilate la enhavo de nia gazeto. Jen estas la programo kiun ni de nun pli malpli sekvados en ĉiu numero. 1. Nia afero. Tiu ĉi rubriko enhavos la tutan kurantan parton de nia afero. Mi transsaltas al la alia paĝo. 2. Literaturo. Rakonto, verso e kotopo. Por forigi la neagrabla indaŭrigojn tra multaj numeroj, in un presados ciam racconteto in nur mallongain. 3. El la mondo. Diversai interessai sigoi ne politicai. El la mondo. Articoleto i popularai scienzai, consiloi por la domo, cotopo. 4. Bagateloi, humoragio, enigmoi, cotopo. 5. Respondo al la amicoi. 6. Novai esperantistoi, kai estas alia fraso sube kiun mi volas laŭtlegi, zorgadon pri konstanta kreskado de tiu ĉi rubriko ni plej varmega rekomendas al ĉiuj niaj amikoj. Tiu frazo estas evidente grava pro la spazio inter la literoj. 7. Anoncoj. Carai, mi volas nur inviti nin pripensi kiom grade la consilo e kai sugesto de Zamenhof pri nia gazetaro ancora aktualas. Ŝajnas al mi ke estas malmulte da literaturo nun kai tro multe da bagateloj. Tio estas mia startpunkto por instigi nin kun mediti. Dankon pro via atento, gis morgaŭ kai kiel ciam antaŭen. Sen fine.